Salus et jubilatio, salos honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inikam ita, iti tinapay ang nagkaput sa dilangit. Nga adaan iti amin akita ang makapnet. Kumararag tayo. Babaen da ito'y nakaskas daaw a sakramento, imbatim kada kami, ti pakalaglagipan mi, iti panagtutuok mo. Dawatan mi, ang makapudno kami, nga agdaytayaw iti nasantuan na misteryo, ti bagi kandaram. Tapno kanayo na marik nami, kadagiti puspuso mi, dagiti bunga, ti panubot mo. Sikang agbiag kanagari, iti agnanayon, nga awan inggan. Panagdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ti Dios, madaydayaw ti nasantuan anagan na, madaydayaw ni Jesus, napaypayso a Dios, ket napaypayso met a tao. Madaydayaw ti nagan ni Jesus, madaydayaw ti nasantuan unay a puso na, madaydayaw ti napatag unay a dara na, madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar, madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa, madaydayaw tinaindaklan ngay na ti Dios ni Maria Santissima. Madaydayaw ti tinamulitan ken tinatulawan na panakabukel na. Madaydayaw tinaglorya na panakayulinat sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria, Reyna ket Ina. Madaydayaw ni San Jose na tepel unay nga asawa na. Madaydayaw ti Dios kadagiti anghel ken sa santo na.
Daytoy puso ken magini. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Kakabsat, adda iti kaunggan, iti tunggal maysa kada tayo. Dayta arisiris, iti kinaimbag, ken kinadakes. Kinunangarod ni Jesus na itukit, iti bini ti kinaimbag, iti puso ti tunggal maysa. Ngem ti kalaban, intukit namet, dagiti ruot ti puso ken kaunggan ti tunggal maysa. Adda kada tayo, noon niya iti degdegan tayo nga paraburan, taraunan, padakkelan. Kakabsat, iti daytoy nga rambak ti nasantuan na misa. Maawis tayo nga rod nga mang taraon iti kinaimbag, kinasingpet, kinatudyo, kinapakumbaba, ti katatao, wenno ramen ti katatao, ti tunggal maysa kada tayo. Nga rod, kadagiti kanito nga naglabsing kan nagliway tayo. Tumawat tayo ti kaasi kan pamakawan ti Apo. Tapno may karita ya makiranod kadagiti nasantuan na misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabali na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Man nakabalin amin na Diyos, ipaay mo kadi, tababaen, titinawen, panagayunumi, iti Santa Aquaresma,
Adada iti panakaawat mi kadagiti malmeng a kinabaknang iti sidong ni Kristo. Ket magunod mi dagiti bunga na babaen iti nasingpet a panagbiag mi. Dawatan mi daytoy, gapu ken Hesukristo nga anak mo ken apo mi, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ti Deuteronomio. Kinunan ni Moises kadagiti tattao, alaen ti padi ti basket, sana ikabil iti sango ti altar ti Apo a Diyosyo. Kalpasan na, ipakaamuyo iti imatang ti Apo a Diyosyo. Maysa nga arameyo ni amak, apimanaw iti ilina. Awan pagtaengan na, ket napan ijay Ehipto, agraman ti familyana. Basit ti bilang da, idinapanda sadyay, ngem immaduda ket nagbalinda a nabileg a pagilyan. Pinarparigat da kami dagiti Ehipso, ket pinilit da kami ngagtrabaho akas tagabo. Imasog kami iti Apo a Dios, dagiti kapaunan mi. Impangag na dagiti asog mi. Nakita na ti panagsagaba, panakaparparigat, ken panagladladingit mi. Inispal na kami ijay Ehipto, babeen ti dakkel a panakabalin ken bileg na. Nagiparang kadagiti milagro, ken nakaskas daaw a banag. Nakabutbuteng dagiti pasamak a pinarnuay na. Inyeg na kami ditoy, ket inted na kada kami daytoy, nabaknang kinadameg adaga. Ngarud, yegkod iti Apo, ti umuna nga apit, dagiti imulak iti daga, ngented na kanyak. Ikabilyo ti basket, iti imatang ti Apo, ket agdaydayaw kayo sadyay. Agyaman kayo, gapu iti amin a naimbag a banag, ngented kada kayo ti Apo a Diyosyo, da kayo ken ti familyayo. Awisen nyo ang makipagrambak, dagiti Levita, ken dagiti ganganaet, ngagnaed iti sakupyo. Ti sao ti Apo. Iti tiyempo tiriribok, ispalen nakto o Apo. Ti agnaed iti masilnungan ti kangatuan, ken panalaknib ti manakabalin amin. Kunaen nanto iti Apo, sika ti kamang, ken sa laknib ko, sika ti pagtalkak. Awan to ti dakes ang mapasamak ken ka, awan tume ti didigra adumteng iti taeng mo. Ta ibaunto ti Diyos dagiti angheles a mga yuwan ken ka, tapno sa lakniban da ka iti sa dinuman apapanam. Tapayaen da kanto dagiti angheles mo, tapno saan amadunor tasakam kadagiti bato. Ibaddek munto ti leon ken uleg, ipayat munto tinarungsot a leon ken tinagita nga uleg. Isalakan kunto dagiti agayat kanyak, ket salaknibak to dagiti makammo kanyak. No umawag da kanyak, ipangag kunto ida. Addaak to kadakwada iti tiyempo tiriribok. Ispalek to ida, wen padayawak to ida. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Masao ti nasanto na surat ti kastoy. Asidegken ka ti sao ti Diyos, iti bibig ken iti pusum. Kayat nasawen ti mensahe ti pamati ngay kaskasabami.
Tano babaen ti bibig mo, ipaduyak-yak mo ni Jesus nga isu ti Apo. Ket patyem iti pusom, a pinagungar ti Diyos, may salakan kanto. Tababaen ti puso, mamati tayo, ket mapalinted tayo iti Diyos. Babaen ti bibig, agipaduyak-yak tayo, ket may salakan tayo. Kuna tinasantuan na surat. Dinto may babain ti siya sino man ang mamati ken kuana. May raman amin na tao iti daytoy. Agsipod tawan ti pakaigidyatan dagiti Hudyo kadagiti hentil. Tati Diyos isumet laeng ti Apo ti isu amin. Ket bendisyonan na si bubuslon ti amin nga umawag ken kuana. Kas kuna tinasantuan na surat. Ti siya sino man nga umawag itinagan ti Apo, may salakan to. Ti sao ti Apo. Tapno agtulnog daytoy pusok nga agtungpal naken mo. Sidadaan kam Apo nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw itinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Napno ni Jesus iti Espiritu Santo idi agapu ijay Jordan. Ket inturong ti Espiritu ijay letang. Sinulisog sadyay ti demonyo. Iti uneg ti upat apulo nga aldaw. Kabayatan day taat siyampo pulos asaan anang nangan ni Jesus. Ket kalpasan na, nabisinan. No sikati anak ti Dios, kinuna ti Diablo, bilinem nga agbalin na tinapay dagitoy, daytoy abato. Kuna tinasanto na surat, insungbat ni Jesus, saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao. Kalpasan daytoy, inturong ti Diablo ni Jesus, iti nangato adisso, ket iti apagdarikmat impakita na ken kuana dagiti amin na pagarian ti lubong. Ited kunto ken ka amin dagitoy apan nakabalin ken dagitoy a kinabaknang. Kinuna ti Diablo. Nayawat da amin kanyak ket mabalin ko nga ited iti siya sinuman akayat ko apang tedan. Ngarod no agrukbab ka kanyak kunam to amin wenno kukwam to amin dagitoy. Kuna tinasanto na surat, agdayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket isulaeng ti pagserbiam. Kalpasan na, impakita ti Diablo ni Jesus, wenno impan ti Diablo ni Jesus, ijay Jerusalem, ket pinagtakder na iti kangatuan apaset ti templo, sana kinunaken kuan na. No, anak na ka ti Diyos, tumapwak ka man, tako natin na santo na surat, bilinen to ti Diyos, dagiti anghel na, ang mga iwan ken ka. Kunana pa'y, tapayaen da kanto,
tapno uray dagiti sakam saan ang madunor iti bato. Simungbat ken kuana ni Jesus. Kuna tinasanto na surat, di mo silusyogen ti Apo a Dios mo. Idi na arami den ti diablo ti amin a mabalin na pangsulisog ken Jesus. Pinanawan na paylaeng, agingga adumteng ti sabali agundaway. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat tunggal rambakan tayo iti umuna a Domingo iti Kwaresma, iti Ebanghelyo ket may panggep iti dayta nga tarigaga iti diablo amang sulisog ken Jesus. Dayta nga kanito ani Jesus iti upatapulong aldaw ken rabii napan iti letang. Apay anya kadi aya iti kay papanan na daytoy. Anya iti purpose na kang runaan ha unay iti daytoy nga panagsagsagana tayo ti panangrambak tayo tumanen iti alimpatok iti na Kristyanuan a pammati ti Semana Santa. Kakabsat tunggal manggegak daytoy nga paset iti Ebanghelyo. Ebanghelyo may panggep iti daytang panangsulisog ti demonyo ken Jesus. Mapalagi panakman daytay may isang subject mi idi nga agad adal kampay laeng, idi agad adal akpay laeng. Values education. Itatansan itinagan naket edukasyon sa pagpapakatao. Ada dito'y may isang Filipino quote nga popular ken ammo tayo amin. It goes like this: madali ang maging tao, ngunit mahirap ang magpakatao. And indeed, it is. It is a lifelong process. Daytoy man nga ron ti tema nga pagtutungtungan tayo kakabsat. Magpakatao. Magpakatao. Saan aga po nga nayanak ti tao nga gruprupa a tao ket pudnon a tao. Sungbatan tayo man nga rod iti saludsod. Kaano tayo nga rod a maibaga a napudpudnon a tao ti tao. Talo nga puntos kakabsat. Ti kayat ko nga igunam-gunam. Una, pagnilay-nilayan po natin ang disyerto at pagpapakatao. Nagaganap din ang pagpapakatao sa disyerto, hindi lamang sa paraiso. At dati plano ti Dios kadagiti kanito at ikasasaad tayo ket kaslaad da tayo iti disyerto. Iti Ebanghelyo nang tayo nga inturong ti Espiritu ni Jesus ijay letang. Even Jesus was driven, pushed by the Spirit to the desert. Nalabit adda iti kay papanan na. Kakabsat, when we speak of the desert, we always think of the things that are lacking. No ti mapanunot tayo disyerto ay ti umuna nga sumken ti panunot tayo awan ti danom. Awan ti makan, awan ti biag. Yet, have we asked the question, anya met kaditi adda masarakan tayo, iti letang. Saan kuman angay turong ti Espiritu ni Jesus sa jay letang, no awan iti ka-SS kan na, no awan ti masarakan. Ti kabibiyag mi nga papadi kakabsat, na ordena na papadi, may isa kadagiti sinapataan mi ket daytoy makunkuna nga celibacy. Celibacy. Termino celibacy speaks of the life of a priest. Ket no mangyagan tayo ti termino nga celibacy, ti umuna nga sumrok ti panunot tayo ay biyag nga awanan asawa, awanan anak, awanan pamilya, kasla nakalidliday. Sila kamla nakakaasi, di ka dinapo. Awan kam ti kataktakunay nay. Awan ti kakinkinawil nang nangruna no rabii, nalamiis, celibacy, awanan asawa.
Ngem iti daytoy nga kinaawan. Anya kadi iti masarakan. I-genuine commitment to the church. Nagpaiduma apan nagserbi iti Dios kadagiti tattao na iti simbaan. Dayta iti masarakan iti kinaawan. Nagpaiduma awagas panagbiag. Ano nga ba ang naidudulot ng disyerto? Kakabsat ko na dangrod, ang pagkatao ay tumutubo din sa tigang na disyerto. May dulot na mabuti ang paghihirap. Kadagiti, siya sino dito'y kakabsat, dagiti nagkasar, ti o nagtisimbaan. Ay, di da nga itayag ti imadan. Piman, ang kayon nga naragsak kapaw, ilaksid yon dagiti asawa yo. Siya sino? Tayag iti imaya po. Dagiti dadumang nga saan nga mangitayag ti imada. Piman. Ulpit dagsen addan iti disyerto ti panagbiagyo nga gasawa apo. Ay, piman. At dati kayo papanan na dagita nga panagirigrigat yo apo. Ipalagip ko kada kayo. Dagita nga sinapataan nyo, idi nga nagkasar kayo. O apo mi a Diyos, ipaay mo kadi amanipod itang aldaw, ti puso ken kararwami ag kay kaysada iti amin na banag. Pagrigatan man wenno pagimbagan, kinabaknang man wenno kinapanglaw, sakit man wenno salunat, aginggat di nakampagsinaen ni patay. No, ingles iti nagkasaran nyo wenno ti liturhiya ti kasaryo. Grant us, O Lord, to be one heart and one soul. Apauna yan. For richer and for poorer from this day forward. For better or for worse. For richer or for poorer. In sickness and health. Until death do us part. Nag-Psalm 8. We don't only focus on the better, the richer, the health, but we also take into consideration the worse, pagrigatan, kinapanglaw, poorer, sakit, sickness, and even death. Adda ti kay papanan ti panagrigrigat. Kadagiti pudno nga agay ayat. Kada kayo nga naikasar nga adda pay laeng tinabatbati nga ayat. Matingiting yo ken masukimat yo nga kadagiti kanito nga panagrigrigat. Kadagiti kanito nga naglabsing nagliway. Dayta nga ay ayaten. Ngem adda iti pamakawan, panangaklon, dita nga makita ti pudno nga panagayat. Nasudi nga kinadungo. Kakabsat, anya kadi aya, iti masarakan tayo iti disyerto, oasis. We look for the hands of God working even in the most hurting of situations. And indeed, His hands are present even in our darkest moments. At dati kay papanan, ti disyerto, ti panagbiag. At daytoy may isang nagpintas nga poem, kakabsat, intukit, insurat, iti may isang 7-year-old, nalabit grade 1. Ti Paulo, daytoy nga wano title, daytoy nga poem ket to be enormously gorgeous. To be enormously gorgeous. Let me read to you the content. To be enormously gorgeous, my classmate Samantha said, "You have to have straight hair." Well, guess what? I don't have. To be enormously gorgeous, my classmate James said, "You have to have pearly white teeth." Well, I don't. To be enormously gorgeous, my classmate Ira said, "You have to wear branded clothes and shoes." I don't. But every night, my dad tucks me in bed, kisses me, and says, "You are enormously gorgeous."
My dad must have known something that my classmates don't. May kadwa apuntos, kakabsat. Ang pagpapakatao bilang pagharap sa isang tunggalian. We constantly face struggle, resiris, and that struggle is internal most of the time. Internal between good and evil. Kas naigunam-gunam iti pakauna, dahito nga nasanto na misa, ni Jesus mismo tinangibaga, na itukit, kadagiti puspuso tayo, ti bini, ti kinaimbag, ngem imula met laeng ti kabusor, iti kaunggan tayo, iti ruot, iti kinadakes. We have in us seeds of goodness and weeds of darkness. Anya kadi, kadagito iti tartaraunan tayo, padpadakkelan tayo, ken ik-ikkan tayo, ti importansya. Kinaimbag, wenno kinadakes. Iti dahito nga nangigan tayong ebanghelyo, nagtaod kini San Lucas. Adamit laeng, dahito nga paset, ti panagyan ni Jesus, sa jaylet ang iti patapulong aldaw ken rabii, iti ebanghelyo ni San Marcos. Dagitoy dagiti balikas ana aramat. Inturong ni Jesus, wenno inturong ti Espiritu ni Jesus, ijaylet ang, nagyan sa jay ni Jesus, iti upatapulong aldaw, ket iti dayta at tiyempo sinulisog ni Satanas. At damet dagiti atap nga ayop sa jay. Ket nagserbi dagiti angheles ken Jesus. Apay nga tanga adda dagiti atap nga ayop ken dagiti angheles. They are symbolisms. They are symbolisms, kakabsat. We have in us both the tendencies iti kinasanto, kinaanghel, ken kinaanimal, kinaayop. It is all in us, or it is in all of us. Awan ti puro asanto, awan met ti puro nga animal. Kita lang ng takabay mo. Di yung nga kayat nga kitaan. Apay nga ta. Puro. Kakabsat, nasakit tayo ng mangeg. Nasakit ng mangeg tayo iti termino nga kinaanimal. Di ka din. Ngiyamot to, dita pa di. Magana, kinaanimal. Ay, kinaanimal. Dita pa nang ibagana, kinaanimal. Yet we have to deal with it, kakabsat. We have to deal with it. Kasapulan tayo nga sangwen. Tapno matubngar. Daduma saan tayo nga kayat nga mangeg ti kinapudno. Apay, nasakit. Saan tayo nga kayat nga agsarming. Kang runaan na unay sarmingan ti moralidad ken katatao. Apay, adda iti kinaruker. No maminsan makita ti kinaanimal ti tao, iti wagas tayo may panggap iti kwarta. Turay, pamadayaw, kinaderep, entitlements. No one is exempted. No one. No one. And we could start dealing with them by first acknowledging and accepting them. Dagiti temptasyon ti demonyo, iti ebanghelyo nga nangyagan tayo, dagitamet laeng iti panggargari na ti tunggal maysa kada tayo. Kakabsat, the first temptation, kinuna ti Diablo, pagbalinem at tinapay, dagitoy bato. There is a struggle in us between shortcuts versus the right processes, or following the right processes. One of the common and effective temptations among people, to follow the easy way out. Shortcuts. Kakabsat, we have to be aware of the poison of quick results. Di bale, kam amok daytay politikaw, katungtong kontulatan tapno mapadaras dagiti papeles. Di bale, kam amok daytay, gayem ko daytay manager, katungtong kontulatan naparpartak. Di bale, gayem ko ni Apo Pade, kam amok, iti lasod ti 3 bulan na ditoy, nagaygayem ko.
katungtong kontulatan, baka no, pagbigyan na. Easy way out. Easy way out. Kakabsat, it is the poison of not being able to postpone gratification. Ti mentalidad, magatang ko, gayem ko, at dati utang na loob na kanya. May kadwa nga temptasyon. Kinuna ti Diablo, agparintumen ka iti sangwanak, ket ited ko amin ken ka dagitoy. This is the struggle between idolatry versus God first. Kakabsat, sometimes we go to church, we attend the Holy Mass, but it is not God whom we worship anymore. God is not already the first priority in our lives. When umay tayo makimismisa, inaldaw pay, no awan ti bunyag ken kasar, nya no makita tayo nga dati bunyag ken kasar, agar arudop tayo nga agsubli, na bayag. Ngem, nalabit, baka matan, no iti ipang pangruna tayon, saanan nga iti Diyos. Saanan nga iti Diyos. No diket the allure of money, the seduction of power, prestige, lifestyle, vices. We have to be aware, kakabsat, of this. Iti may katlo nga temptasyon, nangyigan tayo, lumagto ka manipod, iti tuktok, iti templo. Ket baunam dagiti angheles mo, tapno isalakan da ka. There is in us the struggle between control versus obedience. Adab dito'y temptasyon tayo to control, the urge to manipulate things, the urge to manipulate even God. Ala, sige, aramidan takidi. Si talaang mat ni makamamaw, kanya talaang, awanti sa bali nga pangibagbagaan ta. Alam may kakiday. Agkonpisar tanto latan. Na. Ti tao nga nagayayam iti lubnak sa mapanagdigos nga magsublimot laang ti lubnak piman. Sayang tay sabon. Sayang tay danom. Narugit tumat laang. Kakabsat, the world asks us to have more bread, more security, more money. The devil tempts us to see that these are the only things necessary. Mabalin nga iti kaadda tayo, iti nga nasanto na misa. Mabalin nga kunaan tayo. Baka no pagtungpalbilin laang may. Kakabsat, Lent, therefore, tiyempo ti Kwaresma, gundaway tayo, nga mangsukimat, iti katatao tayo, iti puso tayo. There is more than bread. Adda iti napatpateg ngem taraon sa iti Dios. Adda iti napatpateg iti seguridad wenno protection. Dayta nga assurance agtaod iti pamati. Ken there is more important than kingdoms and properties. Langen-langen iti pada a tao ingunguten kang runaan na unay iti Dios. May katlo nga puntos ken kapatgan launay. Ang katuparan ng ating pagpapakatao ay ating naaaninag kay Kristo. Ni Kristo laeng kakabsat ti mabalin ang makaisuro kada tayo ti pudno akay nga kay papanan ti kinatao. Ti pudno a panagbalin a tao. Anya kadi kumai ti pudno aladawan ti tao. Ni Jesus mismo. Kayat ti Dios nga agbalin akalanglanga ti tao. Diyos. And to be like God is to be like Jesus, who is humble Himself. Mabalin tayo nga kunaan, alangan mat nga agbalin na ka Diyos. Diyos day tao nga aklaeng. Kakamsat saan tayo nga tagibabayan kaya tagibasitan ti kinatao tayo. Actually, our model of becoming man is Jesus, who is Himself God. Isong mapalagipan tayo kakabsat.
iti daytoy nga umuna a Domingo iti Kwaresma. Iti kinasya sino tayo, bunga dagita nga kanito nga nagdesisyon tayo. Anya kadi aya iti ipangpangruna tayo. Ti bin-i iti kinaimbag, wenno iti ruot iti kinaruker. Remember, each one of us, adda iti kaunggan na, dayta nga bin-i iti kinasanto, ken ruot iti kinaayop. Iti daytoy nga tiyempo ti Kwaresma, sapay nga rod kuma, iwaksi tayo ti kinadakes, italo tayo ti kinaimbag, ti kaunggan tayo. Tumakder tayo amin kakabsat, sang kamaysa tayo nga mangipaduyakyak, iti pamati tayo, kunatay amin, mamatiak, ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Anamarasway ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugto nga anak na ken apo tayo. At imao ti rami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus, natay ket naitanem. Imulog tiyan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makanawan ti Dios Ama aman nakabalin amin. Agapuntod sa jay nga may mangukom kadagiti si bibiyagken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnanod dagiti sa santo. Kakabsat kumararag tayo iti Dios nga Ama tayo nga iso iti pagtaudan ti amin nakasapulan tayo. Dumawat tayo ken kuana iti tulong ken kaasi, tapno bayabayan na tayo iti intay panagsagsagana, panangisagana iti bagi tayo, iti daytoy at tiyempo ti Kwaresma. Sungbatan tayo iti tunggal panggep. Apo, bayabayam kad dagiti tattao. Diyos Ama, nagtalinaed ni Jesus nga anak mo, anapudno ken ka itilaksid. Di pa nang sulisog ni Satanas ken kuana. Tarabayan ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo, papadi ken religyoso. Tapno agtalinaed da anapudno ken ka itilaksid ti adu akarit, nga ipaay ti lubong kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Diyos Ama, saan ngay manugot ni Jesus nga anak mo, iti kari ni Satanas? Ngayon na amin na panakabalin, ken kinabaknang na. Nulakid di agrokbab ken kuana. Ay wanam dagiti mangidadaulo dagiti nasyon, nang runa ti pagilyan mi. Tapno saan da ko masisirap ti sileng ti pirak. Ken bilig nga isu ti pakadadaelan, tinapudno a panagserbida ti kaaduan. Kumararag tayo ti Apo. Diyos Ama, insungbat ni Jesus nga anak mo ken Satanas. Di mo sulisugen ni Apo a Diyos mo. Dawaten mi ti panarabay mo kada kami iti amin na kanito ti panagbiag mi. Ken ti panangited mo ti kired ken pigsa kada kami. Amang laban kadagiti amin nakita ti basol asumangbay ti biag mi. Ket agtalinaed kami anatarnaw ti imatang mo. Kumararag tayo ti Apo. Diyos Ama, imbaga ni Jesus nga anak mo ken ni Satanas. Saan laeng at tinapay ti pagbiag ti tao? Ikararagan mi dagiti kakabsat mi ang marigrigat ken mapukpukawan ti namnama. Ti biag tapno mapabigsa kuma ti panagtalekda ken ti panangbigbigda. Ken kaasika ti pagtaudan iti amin nakasapulan ditoy alubong. Kumararag tayo ti Apo. Diyos Ama, idawdawatan mi dagiti amin nakakabsat mi apimusayen. Tapno maragpatdan tinagloryaan a panaginana di tasidong mo. Kumararag tayo ti Apo. Nailangitan nga Ama, patgamkad dagitoy adawatan mi, tapno maikari kami amang rambak iti misteryo, ti panangisalakan mo.
ken mapasanto iti kaunggan mi. Amin dagitoy dawatan mi gapu met laeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo makay ayo ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Aramidam kad Apo, tamapudwan mi ti panangiruknoy kadagitoy adaton, isuda apagrubwatan mi amang rambak itinapateg a sakramento. Dawaten mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikat rumbeng anong mikat pa kay salakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin amin ken agnanayo na Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo kabayatan ti upatapulong aldaw saan anangan iti anyaman na taraon anaindagaan ket babaen daydi panagayuno na pinasanto na dagiti panagan-ayuno mi iti Kwaresma. Kastapay ababaen iti panangabak na kadagiti amin a sikap ti demonyo insuro na ti panangparmek mi iti sabidong ti kinadakes iti kasta iti naimbag anakem rambakan mi iti panagungar. Rambakan mi iti misteryo iti ilalasat na ken patay. Ket dimanon iti panagungar. Tapno iti kamaudyanan na. Mairanod kam tumet. Iti agnanayo na gloria iti panagungar. Anansata makidangdang kay kami kadagiti amin nga anghel iti langit. Ket ikantami ti imno ti panakaydaydayaw mo. Ket konami adi agsarday. Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napnooda iti pakaylanda yawa Hosana
iti kangatwan, manaydayaw ti umay, itinaga ti Apo, Hosanna iti kangatwan. Pudnunay Apo, abig ka kinasanto ket sikati gubuhayan ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga rod nga ipaay mo te Espiritu mamang pasanto kadagiti adaton, tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami, nabagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Iswidi sakbahay ayawat na sa ayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaan niyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik. Isu amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan, day di pa ng rabiida. Nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted ka nagiti disipulos na ket kinunana. Alaan niyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis si darak. Dara ti baro kay nagnanayo na tulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti pasbasol. Aramiden yu daytoy a pangilaglagip yu kaniya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayong paay mo amay kari kami nga dadi ito'y saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawatan mi Apo tada kami a makirano diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagipem kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ayat na ana Diosan. Laglagipem met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi kan dagiti amin na papadi. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat mi amat maturog asina na may iti panagungar danto. Ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim. Hawatem kadida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatan mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Haramidem kumamay karikam amin iti agnanayo na biag. Ket makiranod kam to ken ingasatan no Virhen Maria ngayon ati Dios. Ni San Jose na singpet nga esposo na kadagiti nagasat nga apostol ken kadagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kama nakabalin ngama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon ngawan inggana. Kumararag tayo kas iti panagkararag ni Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti utang mi, akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti makautang kada kami, ti nakamot baybayan nyo mannog ti suliso, isalakan na kang katitidakes. Dawatan mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Hitdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaing ngay ti basol may lisi kami. Ken iti amin nariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anam namaen mi. Ken iti ay ni Hesu Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibati kada kayo, kapya nga gapu kanyak, titad ko kada kayo. Saan ka, dadagiti basbasol mitimingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, ket kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mukad asya asikan kwa ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumanga adda kada kayo. Kakabsat, ipaayo, ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo.
Kordero ti Diyos, amang ikat, amang tinis. At iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Nataraunan kam apo iti nailangitan na tinapay, isu amang palagda iti pamati, mang padagdag iti inanama, ken mang papigsa iti na Diyosan nga ayat. Ipaay mo kadi, mapasged kami, iti panagtarigagay nga umawat ken Kristo, ang makabiyag ken napaypayso at tinapay. Iti kasta, mabalin mi nga agbiag nga agpaay ken ka. Babaen, iti amin na sao nga gaon, iti ngiwat mo. Dawaten mi daytoy, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Sumagmamano nga pakaamo ken palagip kakabsat. Maipakaamo nga iti dalan ti cross. Mapasamak kadagiti sisa iti kada Biyernes, kadagiti barangay ken ditoy simbaan parokya kada Domingo iti oras iti alas 3 iti malem. Dagiti mangidaulo iti dalan ti cross ditoy simbaan alas 3 iti malem, Pilar, Lasod, Suyo, ken Pinipin. Mairugi inton Marso, may kasangapulo, agingga may kasangapulo ket 8, iti oras iti alas 5 ti malem, mapasamak iti misa nobena, kadag iti barangay, pakipasitan dagiti amin nga amma, ken kamkameng iti Men of St. Joseph. Inton March 19, rambak iti Father's Festival, iti parokya. Adda maarami da misa kon celebrada iti oras ti alas 8 iti bigat nga iduolwan ni Apo Arsobispo Marlo M. Peralta. Agtultuloy iti Dalyas at Cruz Jubileo iti daytoy nga lawas adda sadyay barangay Sagat ket umalatiw to sadyay Mambog inton March 9. Awag kasar dagiti sumaganad nga umawat iti sakramento ti matrimonyo ni Giancarlo Santos taga Canton City, ikalay sana ni Justin Marie Abad nga taga San Juan, La Union, inton March 21, dito'y simbaan parokya. Ni Nixon Alcantara at taga Canton City, ikalay sana ni Annalyn Valdez at taga Kalawaan, mapasamak iti misa inton March, April 30, dito'y simbaan. Ni Kenrick Rabon at taga Suyo, ikalay sana met ni Eliza Wasan at taga Tagudin, inton May 7, sa Jay Conversion of St. Augustine Parish, Tagudin, Ilocos Sur. Hiraman tayo, ti panangikarkararag tayo, dagitoy sumaganad nga pimusay, kang ronaan na unay dagiti kameng ti familyada ni Josephine Valdez, 89, taga Poblasyon, maitabon inton March 7, ni Federico Cabalbag, 84 years old, taga Pinipin, may tabon inton March 8. Ni Alejandrino Galano Sr., 80 years old, at taga Villa Laurencia, may tabon inton March 9. Racela Ragandap, 89, at taga Turod, ken ni Jose Antonio Senados, 42, at taga Besalan, may tabon da amin inton March 9. Ni Marlo Haramilla, 42 years old, taga Poblasyon Norte, may tabon, pumpun na inton March 12. Ken ni Manilin Hermosora, 31 years old, taga Poblasyon Norte. Amin dagitoy, mapasamak iti alas 8, iti bigat. Agyaman tayo mo't kakabsat, kadagiti mas sponsor, dagiti kakabsat, manipod iti barangay Bayugaw Este, Cluster 1. Diyos unay ti agnina kakabsat. Tumakder tayo amin. Ti Apo ada kumakada kayo. Bendisyonan na kay kuma, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. In kayon ti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga bigat kada tayo amin kakabsat. Kasyam Apo, kasyam daytoy ilimi. Di nakam gurguraen ngagnanayo
Apo, indengan na kam. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Naimaldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, alamitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumahan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.